Itulah, lah lanjut Astaja Live, musik dipandu oleh Atu Ronald Bilatu. Bulan di mana kau baca hayo, bila ditutui di awan hitam. Entah di mana salah diriku, abang konyo denai udah tinggalkan. Entah di mana salah diriku, abang konyo denai udah tinggalkan. Lai lala panggil aku si Jablay, abang jarang pulang, hai aku dibelai orang. Panggil aku si Jablay, ada indah pulang-pulang atau pas lalu aja nak bujang. Di ladang Bali lah sandua, onde di Bali nak mudu-mudu. Alah di goyang kini kaleng di karua, adi capi indah sana angkona pertama. Mula-mula merdeka dijajah zaman Belanda, presiden atas Sabi Soekarno Hatta. 45 angkanya terbawa, 45 yang dikasih tanda. Naik asal tanggo awak uninan jo udah, jika malompe udah takwi tabanam. Ampe puluh anam aku nyota kembang, ampe puluh anam dan sana tandokan. Oi alah pulang muncak baburu, ada peru soda si banang kaki. 71 cali alah kakartu, 71 oi masih menanti. Angko patangkaran kini nanlah di tangan, baca tak pulo lah singojo macan. Adik awak acok kajiran lah banyak kawanan nan berang. 58 angkonyo nan datang, 58 tandokan kawan, 58 capek lah sana tandokan. Tiang dan tuangan cek kiri cie di kanan, cek pilih cek setan oi sabalehnya sapasang. Ado amoy adi asi baba, cando cuyani nan jo cuyana, karano sa indua onde sa ayah. Adi calik inyo bantu arang kamba, 22 angkanya tersuang, 22 yang dikasih tanda. Sagudang dalam sure cinta dari cewek, 20 ampe angkonyo tajare, 20 ampe jangan sampai sase. Hati yang kok lah mulai rusuh lah banyak orang mati tabunuh. 37 angko 37, ada alun nado nambah kembali batu itu tua. Atu Ronald kini bermain musik, Mair yang kancut yani badendang. Si 60 angko tak usik, 60 nan sana tandokan. Rusuh negari Jambi, rusuh hati si Cepiani. 6 bale cari, 6 bale nanti isi. Lemudi ada roba barong dari Solo ke sawah lunto. 23 angkonyo tasuo, 23 agel tando. Kini kau cincu, oi kapan tambora. Cek bagincu, bibianya sirah, angkonya 7, digoyang liat udah. Goyang anak buah.
Indonesia Malaysia ananda kerona ano di Indonesia acando si atun kini ko duduk marendo nan baik ke Malaysia inyo sajo angko duo kini tasuo angko duo dun sana jago ayo jaru jua bandanyo dalam ananda kapi tuan pinang mudonyo 76 angkonyo di tangan 76 nandun sana jago kini ko si pendila tobat mai sok ganjo akhirnya hari ko keluar dari penjara 31 anggota suo 31 senang hati ambo bakung gua jo sunan sudaro kembali diangke oi bara anggota bau tarimo lah kini ko inem tarimo tanda cinta datangnya dari ambo 65 angkonyo tasuo 65 nandun sana jago selikur orang tahu tak jadi di tahun baru sayang dun sana tagang tuang de isi saku 21 angkonyo dituju 21 janganlah ragu-ragu kini parapat di Danau Toba 42 di tangan saya 42 bagaimana kabarnya hai belum juga ada yang suka lah pulang reo manambang oto baru rupanya oto basalang masuk nih oh no angka terakhir kita di 42 ya 42 31 21 11 dan 7